Hai. Hai. Siap. Aduh. Halo, guys. Yuk, gimana-mana senang. Wabarakatuh. Setelah dari jam 9 pagi kami berangkat dari Kuansing. Sekarang kami sampai di Desa Petai, Posko Kemenangan Asa. Ini tim dari Desa Petai, Sungai Ilir. Abang siapa, Bang? Ferry Tony. Ferry Tony. Wah, ini tim-tim yang lain. Abang Opik. Kakak. Ya, Kak. Siap, Kak. Halo, Bang. Jempol, Bang. Mantap, Bang. Ini rombongannya. Wah. Halo, kakakku. Wih, tidur. Halo. Hai. Hai. Siap. Aduh. Halo, guys. Yuk, gimana-mana senang. Kita begitu, ya. Ya, siap. Kuning-kuning. Halo, Bang. Mantap, Pak Yunus. Semoga nggak hujan, Pak Yunus. Iya, siap, Bang. Pak, salam, Pak. Bapak. Baru masuk Desa Petai, kita sama-sama ya, kawan. Siap, Pak. Kami ini kok buka jilbab. Aduh. Ya, Kak. Wah, ini mobil terakhir. Lokasinya memang bagus, Pak. Cuman kendalanya mungkin lantaran hujan nih kan. Mungkin ya kalau nggak banjir, masih mantap kan. Tapi kalau banjir mungkin ya payahlah kita mandi-mandi kan. Jalan ke bawah itu agak licin. Mungkin kita tinggalkan aja mobil di atas itu. Kita ke bawah sama-sama. Kita telusuri pakai jalan kaki ya, Bang, ya? Iya, tapi nggak jauh, Kak. Ya, Bang. Kalau lokasinya mantap, Pak. Ya. Mantap. Mudah-mudahan kita happy di sana ya, Bang. Ya. Asa? Asa, yes. Iko lah lagu-lagu salido, Bang, lagu salido, basamo-samo ka mandendangkan, basamo-samo kami, Bang, mandendangkan. Di mano ati indak tabedo, Bang, indak tabedo, salero buruak ande, Bang, bapaturuikkan. Kami akan melanjutkan perjalanan ke tempat Lubuk Kualin bersama tim dari Petai juga. Ya, keseruan kami di Lubuk Kualin, wisata Kuansing. Abang indak mamboli kain. Ini kali ini kami berangkat menuju Lubuk Kualin bersama rombongan dari Kuansing dan Petai. Ini rombongan dari Petai, dari tim-tim Asa, tim-tim Gemas. Perjalanan menuju Lubuk Kualin di Desa Petai, Kecamatan Sungai Ilir. Intinya, wah, sudah memasuki jalan berbatuan. Kita lihat tim yang mobil di belakang. Ayo, Bang. Misi, Bang. Jangan Nadia boli parau, boli parau, parau diboli Nadia iyo di ulu, parau diboli Nadia iyo di ulu. Jangan Nadia juo marayu, juo marayu, di siko ati Nadia mangkukan pilu, di siko ati Nadia mangkukan pilu. Ini adalah karet Kota Toluak, Kota Tapandang, Kota Tapandang, Kota Kuansiang, Kota Tanamo, Kota Kuansiang, Kota Tanamo. Sangko elok bakasiah sayang, bakasiah sayang, ati jo jantuang nan digaduahnyo, ati jo jantuang nan digaduahnyo. Sajak ketek botiah den lalau, botiah den lalau, jikok lah godang Nadia digiriah kumbang, jikok lah godang sayang digiriah kumbang. Sajak ketek adiak den lalau, adiak den lalau, jikok lah godang Nadia diambiak urang, jikok lah godang sayang diambiak urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami telah sampai tempat tujuan, Lubuk Kualin. Awas lah motor godang masuk itu. Kami sudah sampai dengan rombongan. Ini adalah kakak kandaku, Kak Meli.